Schatz. Schatz. Wat? Wat würdest du maken, wenn's mi entföhren würden? Ach, dor bruuk ik nich lang to, in en Stünn hebben se di werbrocht. Dor wacht ik bloot of. Du, wenn man Plüschmors an en Fro seggt, de en bietje dicker is, is dat denn gemeen? Also, ik finn dat nich. Ik finn dat eher as en Kompliment. En richtigen Plüschmors, de hett man ok nich vertellt, dat he nich flegen kann, mit sien lüttje Stummels, un he kann flegen. Ik stell mi nu nett graad en dickere Fro vör, an de man Plüschmors seggt, de denn op 'n Dack steiht un versöcht to flegen. Kennst du den noch von Kind? Wat? Karlsson, Karlsson, Karlsson vom Dack. Ja, de kenn ik noch. Dat was de Keerlke mit sien Propeller hier op Kopp, ne? So stellst du di dat vör, wa? Ja. Dat heff ik mi ja genau. Ja, markst du es, ne?